meiega on siin nüüd FC Flora peatreener Aleksandra Ševoldajeva. Täna siis 4-0 võit FK Liepaja üle. Kindlasti võib võidu ja tulemusega rahul olla. Kuidas mängupildiga täna oli? Ma arvan, me saime ka mänguliselt päris hästi hakkama. Et natukene olime rünnakul võib-olla mitte nii kannatlikud, kui oleksime tahtnud. Aga selles mõttes, et poolel rääkisime ja teisel poolel ütleme, oli natukene parem pilt. Et selles mõttes, et mängupildiga oleme rahul. Võimalusi tegelikult tekis rohkem, kui lõpuks neid väravaid tuli, et kas oli realiseerimine võib-olla see murekoht natuke? No, selles mõttes, et kuna see seis jäi juba 4-0, on ju, et no, muidugi alati võib pärast igat mängu spekuleerida, eks ole, et oleks võinud jääda rohkem, ja aga samas meie eesmärk on see, et me tekitasime neid võimalusi päris palju ja kindlasti siin nii mõnigi mänge võib-olla mõtleb, et noh, aga see on juba selline asi, mida igaüks peab ise nagu ära lahendama. Nagu. Nii et pigem oleme rahulike. Selleks aastaks on nüüd Balti liiga mängud läbi teie jaoks. Et kuidas seda liigat võib-olla üleüldiselt hinnata? Olid need mängud teie jaoks kasulikud? Noh, ma ikka jah. Muidugi olid kasulikud. Selles mõttes, et me saime mängida päris tugevate vastaste vastu ja me saime kindlasti rohkem mänge kui ütleme eelmine aasta ja võib-olla meie nii-öelda noore koosseisuga arvestades oli see, noh, selles mõttes, et mõne mänge jaoks kindlasti oli füüsiliselt ja vaimselt võib-olla nagu keeruline, aga ma näen, et pikemas perspektiivis on see kindlasti taalised mängud on kasulikud. Nii et teie tahtmine oleks see, et jätkuksid need ka võib-olla järgmine aasta? Absoluutselt. Aitäh!